Tervitus, olen Raido Kuust ja selles videos me vaatame lähemalt, kuidas nüüd eskiisist liikuda eelpõhiprojekti staadiumisse, mis tegelikult tähendab, et me vahetame tarkvara. Kui me siiani oleme enne kõike vaadanud InfraWorks tarkvara kui eskiis lahenduse loomise tarkvara, siis ühel hetkel, kui see õige stsenaarium ettepanek on välja valitud, hakkame seda täiustama eelpõhiprojekti staadiumis juba teiste tarkvaradega. Ja meie teeme seda Autodesk Civil 3D tarkvaras. Nüüd selleks, et oleks tagatud sellised optimaalsed töövoolud, ongi oluline, et tarkvarade vahel eksisteerib selline link või info ülekandmise võimalus, et me ei peaks lihtsalt hakkama asju jälle ümber uuesti tegema. Selles näites keskendun ma endiselt TalTechi ümbrusele ja olen varasemalt välja modelleerinud eskiisina, ehitada tee sellise uue ettepaneku ja seda siis ristumisel akadeemia sõpruse puiesteega. Samas ma näen, et nii mõneski teises kohas on võetud kasutusele teissugune ristmiku töö, näiteks üliõpilaste tee ja ehitada tee juures on ringristmik, et lihtsalt näidata, mis moodi seda infot nüüd üle kantakse ja mis info üle kandub Civil 3D tarkvarasse. Oluline on kindlasti rõhutada, et enne kui me hakkame nüüd seda infot üle tõstma ja meie maa-ala võib olla tegelikult ju oluliselt suurem kui see, millele me eelpõhiprojekti juures keskendume, et olulisele infole oleks antud ka nimetused. Ja sellel ma mõtlen, et kui ma klikin nüüd näiteks ehita tee peal, teen lihtsalt vasaku kliki, siis ma näen, et kõige ülemises sektsioonis, mis on tegelikult nimetamise vastikene, et siit võib leida siis vastava sõidutee nimetuse. Juhul kui see on tühi, siis tasub siia just selle sõidutee osas see nimetus panna, mida me hiljem Civil 3D tarkvaras eelpõhiprojekti staadiumis soovime hakata täpsustama. Sest see töötab lihtsalt filtrina. Täpselt samamoodi ma näen, et ka akadeemia tee, mis tegelikult siit läheb hetkel natuke kaugemale, siit küll sõpruse puiestee juba, aga sellel on antud nimetus, ma ei hakka seda siin katkestama, et jagada seda hetkel kaheks eraldi seisvaks, aga võiksin muidugi seda teha. Ja lisaks on siin ümbruses veel mõnele sõiduteele antud see nimetus. Et kõik sõiduteed, mida ma olen praeguseks hetkeks klikkinud, on komponent tüüpi. Nii et varasemalt oleme kasutanud siis sõidutee loomisel Component Road töövahendit, kas siis olemasolevad konverteerinud või siis loonud täiesti uue nii-öelda nullist. Samas selles seenis siin ümbruses mitte kõik sõiduteed ei ole konverteeritud selleks. Ma ei ole teinud seda sellepärast, et just näidata seda vahet, et juhul kui nüüd oletame, ma kannan rohkem infot üle, kui võibolla on vaja, millega ma soovin tegeleda seal Civil 3D tarkvaras, et mis moodi ja milline info üle kantakse, mis aitab mul jätkata seda, ütleme siis, disaini protsessi. No näiteks kuski siin kaugemal on mul kindlasti kasutusel sõidude stiilil baseeruv sõidutee, on see siis pildetee näiteks. Et enne kui ma hakkan seda infot Civil 3D tarkvarasse üle võtma, ma pean veenduma, et minu see ettepanek või proposal oleks just see, millest ma soovin seda infot üle võtta. Nimelt hetkel on mul siin siis Roads ettepanek, mis on just nimelt see eristuv sõidutee planeering, mitte siis olemasolev. Olemasolevas oli mul mäletatavasti ikkagi siin ringtee, et kui ma võtaksin Roads olemasolev, siis ma näen, et siin on mul hetke olukorda kirjeldav variant ringteega, sõpruse puiest ehitada tee ristmik. Aga lähtuvalt nüüd sellest, mis jääb aktiivseks, just seda infot ma vaikimisi hakkan ka Civil 3D tarkvarasse üle kandma, nii et seetõttu ma vahetan välja jällegi selle lõpliku versiooni, milline võiks siis olla see uus nägemus sellest ristmikust ja võib-olla ka mõnest teisest ristmikust, mis siia ümbrusesse jääb. Kuna InfraWorks salvestab automaatselt, siis mingit save-nuppu mul endiselt ei ole, kui ma neid ettepanekuid vahetan. Küll aga on siis oluline, et enne kui ma lähen nüüd Civil 3D tarkvarasse ja hakkan midagi InfraWorksist üle võtma, siis InfraWorksi mudeli ma peaksin ikkagi sulgema. Ja kõige lihtsamaks sulgemiseks on mõistagi InfraWorks tarkvara kinni panemine. Seega hetke pärast juba, olles põhiettevalmistuse sõiduteede nimetamiste tähenduses ja ka siis õige ettepaneku valimise tähenduses teinud, siis nüüd juba liigume edasi ja vaatame Civil 3D tarkvara.